รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukit Tayrat. Now today we'll take a look at the Epistia plant, or the flaming violet. And these are luxurious looking plants with big suede-like leaves, and they come in many different shapes and sizes and colors. So let's go learn more about them in English Magazine.ใบและสีใบลักษณะของใบลายใบที่มีความหลากหลายแตกต่างกันอย่างมากรวมทั้งสีดอกด้วยดอกของพรมญี่ปุ่นนะคะในใบสีเดียวกันเช่นมีใบสีเขียวก็จะมีดอกสีแดงสีชมพูสีม่วงสีขาวต่างกันไปแล้วก็ตัวใบของพรมญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลายสีมากมีชมพูน้ำตาลเขียวเทาแล้วก็เป็นสีผสมค่ะส่วนใหญ่แล้วก็ความสวยของเขาก็คือเขาสามารถใบเขาเนี่ยเขาจะสวยอย่างเงี้ยทั้งปีไม่มีการที่จะทิ้งใบค่ะอายุของเขาก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างอายุยืนแล้วก็ดูแลง่ายปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ At present, Epistia is very popular among ornamental plant collectors because more interesting new varieties have been developed and they're not hard to take care of. โดยธรรมชาติของคนไทยแล้วเนี่ยเขาจะชอบไม้ดอกเป็นหลักไว้ก่อนซึ่งพรมญี่ปุ่นก็มีทั้งสองอย่างถ้าหากว่าในต่างประเทศแล้วเนี่ยค่ะต่างประเทศจะชอบไม้ที่มีลักษณะใบสวยเป็นหลักแล้วก็พรมญี่ปุ่นก็จะมีทั้งใบสวยแล้วก็มีดอกสวยด้วยค่ะอย่างเงี้ยค่ะพอคนไทยเห็นตรงนี้เขามีดอกนะคะมีดอกที่มีสีต่างๆกันไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักสะสมต้นไม้ในเมืองไทยคนไทยก็จะนิยมในส่วนนี้แล้วก็ในเวลาที่เขาไม่มีดอกเนี่ยตัวใบเขาเองเขาก็จะให้ความสวยงามอยู่เป็นธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะส่วนต่างประเทศก็จริงๆแล้วเขาก็จะเล่นเป็นพวกสายพันธุ์แท้มากกว่าแต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ยก็ส่วนมากจะนิยมเป็นสายพันธุ์ที่เป็นทั้งลูกผสมและสายพันธุ์แท้ที่มีดอกและใบต่างกันไปค่ะสายพันธุ์ของพรมญี่ปุ่นเป็นสายพันธุ์ที่เยอะมากเพราะว่าเขาสามารถตามธรรมชาติที่เป็นสายพันธุ์หลักดั้งเดิมเลยเนี่ยก็จะมีเป็นตัวพื้นถิ่นจากทางภาคพื้นทางอเมริกาใต้มาเป็นหลักซึ่งพวกนี้จะเป็นถ้าเป็นตัวพื้นถิ่นเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่มีสีสันค่อนข้างธรรมดาแต่ว่าพอเข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยก็จะมีนักผสม
คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติในบ้านเราอ่ะมันค่อนข้างสมบูรณ์มาก เมื่อเราเอามาปลูกเลี้ยงแล้วเนี่ยรวมกับเกษตรกรไทยมีความสามารถในการผสมพันธุ์ลูกไม้ใหม่ๆมากก็จะเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาซึ่งก็จะตั้งชื่อตามลักษณะของลายของต้นไม้หรือตั้งชื่อตามคนที่เป็นผู้ผสมสายพันธุ์ต้นไม้ขึ้นมาค่ะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวด่างซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวท็อปเป็นตัวที่เป็นตัวไฮเอ็นของพรมญี่ปุ่นเลยของอีพีเซียเลยก็คือเป็นพวกกลุ่มไม้ด่างซึ่งจะมีใบสีชมพูสดเลยก็คือเป็นกลุ่มคีโอพัตตาแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปลูกเลี้ยงยากมากก็จะในกลุ่มพวกคนที่เลี้ยงพรมญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าไม้ปราบเซียนค่ะโดยสายพันธุ์เขาแล้วก็จะแยกออกมาเป็น2กลุ่มดีกว่าแยกเป็น2กลุ่มคือเป็นสายพันธุ์แท้กับเป็นสายพันธุ์ที่เป็นลูกผสมค่ะ There's nothing too tough about growing Epicia as long as you understand their nature. Then you'll be happy with them. Especially when they have tiny flowers and when they send out branches called stolons. It's fun to look at them and they're especially pretty then.จริงๆแล้วต้องจัดว่าเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายมากเวลาเราเลี้ยงต้นไม้ทุกอย่างค่ะสิ่งแรกเลยก็คือปัจจัยสภาพแวดล้อมค่ะแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญเมื่อแสงแดดเนี่ยสำหรับพรมญี่ปุ่นเนี่ยเราใช้แสงประมาณแสงลำไรเราต้องเรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่มีแสงนะคะเราต้องใช้แสงลำไรคือแสงน้อยเช่นแสงอ่อนๆในตอนเช้าหรือใต้ต้นไม้ที่มีการพรางแสงจากต้นไม้ใหญ่ลงมาชั้นหนึ่งแล้วอันนี้คือตามสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงกันในบ้านทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นโรงเรือนที่อยู่ในโรงเรือนที่เป็นหลังคาสแลนนะ2ก็คือการให้น้ำเมื่อไม้ที่มีการได้รับแสงน้อยแบบนี้แล้วเนี่ยการให้น้ำเราจะให้น้ำแค่วันเว้นวันเพราะว่าความต้องการน้ำหรือการใช้น้ำของต้นไม้พวกนี้การระเหยน้ำการระเหยของน้ำหรือการกินน้ำของต้นไม้เนี่ยจะน้อยเพราะงั้นถ้าเราให้น้ำเยอะเนี่ยคือปัญหาที่จะทำให้รากเขาเน่าอันที่3ก็คือเครื่องปลูกเมื่อเราให้น้ำแล้วเนี่ยเครื่องปลูกต้องระบายน้ำได้ดีแล้วก็ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่าถ้าหากว่าเราปลูกเลี้ยงตามบ้านทั่วไปก็คือเป็นดินใบก้ามปูผสมกับกาบมะพร้าวค่ะแค่ว่าแดดดีในปริมาณที่ใช้ได้น้ำเหมาะสมไม่มากเกินไปแล้วก็การระบายน้ำดีปุ๋ยก็คือสูตรเสมอก็คือ NPK ธรรมดาเท่านี้ค่ะต้นไม้ก็งามแล้วการขยายพันธุ์มี2วิธีนะคะพรมญี่ปุ่นการขยายพันธุ์ก็คือ1ขยายพันธุ์จากเมล็ด2ขยายพันธุ์จากการตัดไหลแยกหน่อการตัดไหลแยกหน่อก็คือพอเวลาเขาสมบูรณ์มากๆเนี่ยค่ะเขาจะมีไหลออกมาเป็นลูกในไซส์ขนาดประมาณ4ใบ5ใบนะคะเราก็สามารถตัดออกมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็ลงไปชำในวัสดุปลูกได้สักประมาณ10วันเขาก็จะออกรากเราก็จะได้ต้นใหม่ออกมาค่ะส่วนที่2ก็คือการขยายพันธุ์จากการผสมเกสรอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้สายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเช่นตัวนี้พอเวลาเขามีดอกเมื่อดอกเขาบานในดอกนี้จะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เขาจะเซลล์ตัวเองเพราะงั้นเราก็จะใช้ใบสีนี้เป็นตัวถือฝักตัวเมียแล้วก็จะมีเกสรตัวผู้ของต้นอื่นซึ่งเป็นฝุ่นสีเหลืองอะค่ะก็จะมาป้ายลงมาพอติดเม็ดแล้วเม็ดเขาจะเล็กมากๆเราก็มาเพาะหว่านพอเม็ดแก่ค่ะดอกโรยแล้วเม็ดแก่เมล็ดแก่แล้วมาหว่านเราก็จะได้ต้นใหม่แล้วก็จะได้สีใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยปัญหาของเขาก็จะมีอยู่สองอย่างคือแมลงก็คือจะมีหนอนในช่วงที่เปลี่ยนอากาศคือลมหนาวมาแบบนี้เป็นช่วงที่แมลงกำลังเจริญเติบโตเป็นพวกหนอนผีเสื้อค่ะจริงๆถ้าหากว่าผู้ปลูกเลี้ยงเนี่ยปลูกเลี้ยงในบ้านธรรมดาเราก็ดูถ้าเราเห็นหนอนเราก็เก็บไปทิ้งแต่ถ้าหากว่าเป็นเกษตรกรที่เป็นฟาร์มที่ปลูกเป็นลักษณะของในเชิงพาณิชย์อันนั้นก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเป็นพวกยาหนอนฉีดช่วยเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงที่หน้าฝนตัวนี้ก็จะเกิดโรคเชื้อราค่ะตัวนี้ก็คือวิธีการแก้ไขก็คือเปลี่ยนเครื่องปลูกให้เครื่องปลูกระบายน้ำให้ดีแล้วก็ให้สภาพแวดล้อมโรงเรือนโปร่งหน่อยให้ลมพัดถ่ายเทได้ดีตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ
Epicea is a ground cover plant that landscapers have liked to use from the past to the present because the maintenance cost is low and it can grow in shady spots. Besides the leaves that are pretty, the flowers themselves are another selling point because they have a cute shape and come in many colours. That is why Epicea is one of the first choices for landscapers. Wow, the Epicea plants are very beautiful. And like I said, they come in many different shapes and sizes, and they all look luxurious. But you know what? They're not all expensive. So next time you want to decorate your home, you might want to pick up some flaming violets. Up next, we'll meet with a young lady who is very talented and is also multilingual. She can speak many languages, including English and Japanese. So let's go to Tot now and meet Nong Muk in English Club. Hi! Sawasdee krap. Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatham PM Samboon. Today's special guest is someone who's an expert in Japanese, but she doesn't just know Japanese, she knows Thai, English and Japanese as well. And she's a trilingual who uses her language in her field of work, and today she can share with us how to develop your English skills, and for people who want to learn Japanese and English, how you can learn both of them and how it can help in your field of work as well. So if you're thinking of learning a new language, including English, she can give you some tips on how to master a new language. So let's please today's special guest. Please welcome Kun Muk. Sawasdee krap. สวัสดีค่ะ Sawasdee krap. So Kun Muk, obviously I'm only a bilingual, but you're trilingual. You know Thai, English and Japanese. So before we talk about all that, can you please introduce yourself to our viewers? สวัสดีค่ะ Hello everyone, my name is Panwai bin Ari. You can call me Muk. I graduated from Trinity Institute of Technology, Faculty of Business Administration, Japan. Alright, so before we talk about your Japanese skills and let you show us some examples, why did you decide to study in Business Administration Japan? Not just Business Administration, but Business Administration Japan. Oh yes, actually at high school I study in math and science program which not relate with Japanese language at all. But one day my friend told me that there is a new university that teach like business administration and Japanese language also. So I think wow, this is like very interesting and maybe a great opportunity for me to start learning a third language. So yeah, I just go to take a test with my friend and maybe this time is the first decision for me to be like think out of the box because I study math and science program in high school, but it doesn't mean that I have to learning in science field. So I just want to try another challenge in my life. And graduating from Business Administration Japan, does your kind of work needs this kind of qualifications? Yeah, actually it is, but for me, I think no matter what you work in your working life, there will not like 100% knowledge from your university can be utilized. All you have to know is how to adapt your knowledge into your job. So that is the point. For example, I'm working in like an international company with 50% are Thai people, 20% are Japanese, and other 30% are other affiliates. So I think the first priority to communicate is the language. Like the more you can understand, the more you can get more efficiency to your work. It's very important because you're working with workmates, which means you need to communicate with them. And in your business, in your career, you know Thai, so that's 50% done. You know Japanese, that's 20% done. And you know English, so that's 30% done. That's 100% you can communicate with everyone. Yes, and in my university, they not only teach me about a Japanese language, but also teach me about like a Japanese culture as well, and like Japanese style of working, so I can adapt it a lot. So out of all the language to learn, obviously you're Thai, that's why you learn Thai. English is also a necessity, a language where we must all know at least. But why Japanese? Why not Chinese? Why not another language? Actually, because I love Japan. I
I love to travel in Japan. I went there several times, and it's a nice place, and nice people, and I love to eat Japanese food. Right? You love to eat Japanese food? Yes, I really love Japanese food such as sushi, tempura, sashimi, and like you said, I love traveling to Japan as well. And another thing that, as you know, Japan is one of the technology leader country, which like such as automotive industry, Yes. electronic industry, like. But one thing that I'm very impressed about Japan is how they can like keep their own traditional culture along with develop a new technology. So I think this is a good combination between new and old, modern and tradition. That's very cool. Such like they keep samurai tradition, ninja tradition, yet also they develop robots which Yes. use in restaurants in Japan, right? Yes. So that's basically one thing that made you love Japan. And talking about Japanese now, can you give us some example? For example, let's talk about today's program or introduce yourself. Okay, sure. Like, 皆様こんにちは。私はバンバビナリーと申します。対日工業大学の経営学部から卒業しました。どうぞよろしくお願いいたします。今私は日本語を勉強しています。皆様日本語を勉強しましょう。Wow, amazing. So what did you say just then? I just introduced myself and try to invite everyone to start learning Japanese. So talking about inviting people to learn Japanese, it seemed that there's a lot of Thai people who love going to Japan and maybe they want to know another language, which is Japanese. Is it hard to learn Japanese? Oh, for the people who want to study Japanese, don't be afraid because I have no basic of Japanese either at that time. So I have to like prepare myself more than another by taking a basic Japanese primary class before I go to study at university. And don't forget to remind myself to be like review my study, remember more vocabulary, and trying to make a conversation with my friend, like because when two-way communication is a lot easier to understand, a lot easier to remember. And lastly, practice makes perfect. And talking about practice, since you're in Thailand, how do you keep on practicing Japanese to not forget it? I'm trying to speak. Speak with everyone. Speak with sensei. Sensei is mean teacher. Speak with my friends. Speak with a coordinator. If I have a chance to speak, I will speak. So talking about Japanese, it's a language that I really want to learn and probably many Thai people want to learn as well. Can you teach me some Japanese basics? Yes, sure. And firstly about to say hello with everyone. Okay. Okay, in the morning you have to say Ohayo gozaimasu. Okay. Ohayo gozaimasu. Yes, and for afternoon, konnichiwa. A language that saying that many people are familiar with. Konnichiwa. Yes, and lastly for evening, konbanwa. Konbanwa. Okay. So ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa. So that's it. Just such as good morning, good afternoon, good evening in English. Yes, Right. that is. Anything else? The most important thing to say thank you. どうもありがとうございます。Domo. どうも Domo. ありがとう Arigato ございます。 gozaimasu. And it Yes. seems that in Japanese, it's sort of like Thai when you say "Khopkun kap." In Japanese, you have to bow as well, right? Yes. Domo arigato gozaimasu. gozaimasu. Okay. Yes. So domo arigato gozaimasu. Bowing is very important. So why do you think in Japanese culture, why is it that they bow sort of like when Thai people bow when they why, you know? Because this is a polite way to show a respect. So basically Thai culture and Japanese, it overlaps one another, right? When you have to show respect to another person, you probably bow down. Whereas English culture, we shake hand when we show respect more. So for people who want to know another language, maybe it's their second language such as English or a third language such as Chinese, Mandarin, Japanese, like you, how can they develop their language skills to know another language? First of all, you have to have a confidence. Don't be shy to speak English or any other language in the world. Don't be afraid about the
accent or the mistake that might be happen. Because if you say something wrong, Yes. they will have someone to correct it for you. And then you can get more knowledge. The more you make mistake, the more you have learned. So don't be afraid about the mistake. And for the accent, I think for me, everyone have like their own beautiful accent. So just be confident. That's really great about how you say that everyone has their own beautiful, unique accent. You don't have to copy someone else. And another very important thing is it's okay to make mistakes because you learn from them, right? Yes. That's really great. And for all the people watching this TV program who maybe want to study a new language or study something new, start something new, can you give them some motivation to go for it? Whether it's something new that they might be scared of, give them some confidence and some motivation. Please go ahead. Okay. I think everyone should have like a confidence, and don't forget that nowadays a second language is not a talent, it is the must that you should have. So if you have an opportunity to study, please study. And furthermore, if you have a chance to study a third language or fourth language, please like try to study because it is an asset to you and it is a benefit to you too. Okay, คุณมุก thank you very much for being on TV program ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ โดโมอาริกาโตโกไซมัส どうもありがとうございます。 Okay, thank you. So there you go. You just heard from Kun Mook about how you must be confident, and second language is not a talent anymore, it's a must. So Thai people, Thai kids must know Thai, and most importantly, they must have a second language, which is English, or maybe a third language, which is Japanese. So we're all out of time, but we'll see you next time. And don't forget to keep practicing. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Well, Nong Mook is a very talented and beautiful young lady. Not only is the English language important to know, but the more languages you can learn, the farther you will go. So keep up the great work. And up next, it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today.สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสีตาค่ะ กิฟจิตรสุพางค์ค่ะ หิวพี่ปุ๋ย หิวเหรอ หิวมากนี่เวลาหิวนะกิฟจะหงุดหงิดมากเลยค่ะ หรอ ใช่ ถ้างั้นกิ๊บต้องหาอะไรกินนะ ไม่งั้นเราจะ lose our temper ได้ง่ายค่ะ lose our temper แปลว่าอะไรอะคะ lose our temper หรือ lose your temper เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็แปลว่าการขุ่นมัวหงุดหงิด อารมณ์เสียอะไรแบบเนี้ยค่ะ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็คือเหมือนถ้าหิวมากๆก็อาจจะขุ่นมัวหงุดหงิดก็คือใช้ don't lose your temper ได้เลย ใช่ค่ะ อ๋อ นะ ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปนะคะพอ lose one's temper เราก็ใส่ your ใส่ my ใส่ our ลงไป อ๋อ ค่ะ ใส่ he ใส่ her ได้หมด ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ เป็นความหมายเดียวกัน ประโยคก็คือ there are many reasons why we lose our temper นะคะก็คือมีเหตุผลมากมายที่ทำให้ ค่ะ เราเนี่ยหงุดหงิดอารมณ์เสียนั่นเอง อ๋อ ความหิวก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ แล้วอย่างนี้มีคำอื่นไหมคะ นอกจาก don't lose your temper เฮ้ยนุกกิ๊บเคยได้ยินไหม ค่ะ don't have a cow don't have a cow อย่ามีวัวนะ โอ้ยกิ๊บแปลอะไรแบบนั้นล่ะ เราจะแปลว่า อย่าสติแตก อย่าอารวาสค่ะ อ๋อเหรอคะ คล้ายๆกันใช่ไหมคะ don't lose your temper กับ don't have a cow ก็คืออย่าสติแตก อย่าอาละวาดนะ นี่แสดงว่าไม่เคยดูการ์ตูนเรื่อง The Simpsons แน่เลยอ่ะ อุ๊ย คือเขาจะมีพี่ชายใช่ไหมชื่อ ค่ะ บาร์ตซิมสันซึ่งเป็น ค่ะ แบบเด็กเกเรหน่อย แล้วก็มีลิซ่าซิมสันซึ่งค่อนข้างจะเป็นเด็กน้องสาวที่แบบ ค่ะ นิสัยดีใช่ไหมแล้วมีอยู่วันหนึ่งบาร์ตเนี่ยเขาก็เทเหล้าอ่ะออกจากขวด ค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอะลงไปแทนที่ แล้วทีนี้เขาก็หันไปที่น้องสาวเขาว่า don't have a cow อย่าสติแตก อย่าอาละวาดนะ อยากดูการ์ตูนเรื่องนี้จังเลยค่ะ พี่ปุ๋ยว่าไปหาดูค่ะมันจะได้สับใหม่ด้วยค่ะ ค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วเหรอคะ งั้นเราสองคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน English Corner คราวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Well, I hope you enjoyed today's show. Unfortunately, it's all the time that we have. If you have any comments or suggestions you'd like to give us, you can send it to the address on the screen. And also be sure to check out our show through these channels as well. I am your host, Bukit Tairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ